Yr Eboled neu Adfarch Blwydd yn adran y Cobiau Cymreig sydd dan sylw'r beirniad dyn Preiter. Ac mae dipyn o sŵn yma eto'n does, Heledd? Os, ac ni'n sôn digon am y paratoi a'r gwaith caled sy'n mynd mewn i sicrhau bod y creaduriaid yn barod ar gyfer y ffair ea, ond mae yna waith caled hefyd yn dangos yn dos, a sgil arbennig. Oes, yn bendant. Mae dipyn o sgil i trimio a gael pethau'n barod. Mae'r dangos pethau ar ei orau mor bwysig. Yndi. Mor bwysig. Mae gofynion yn dos. Oes. Dyma ni thrasos Valkyrie wrth y march geler Boas ac allan o trefalion Hera. Dyma ni Abergyfenni Olympic Glory o'r march Abergyfenni The Judge a'r gaseg Abergyfenni Catrin yn eiddo i Chloe Deakins. Pob un ohonyn nhw wedi cael y cyfle i fynd o gwmpas y cylch. Dyma ni Ross Thomas yn dangos ar rhan Ifor Lloyd, derwen trinket fach. Dyna ni newydd gweld ar y sgrin. Ac lot o'r rhain, wrth gwrs, wedi bod yn gwneud ddangos trwy'r ha hefyd. Dan y Welsh Maid sydd gyda ni fan hyn. Yn enw cyfarwydd, Brydfa Danaway, y teulu Atrel. Ie, yn cael ei dangos gen George Atrel, yr mab hynna o'r Brydfa, wrth y march trefalion Black Harry ac allan o Danaway Madeline. Yn ail wedyn, Ross Thomas yn dangos derwen trinket fach, dan berchnogaeth Ifor Lloyd, wrth y march derwen Dusk ac allan o derwen Topaz. Yn drydydd, Chloe Deakins, yn dangos Abergyfenni Olympic Glory wrth y march Abergyfenni The Judge ac allan o Abergyfenni Catrin. Dyn Preiter, y gŵr sy'n ar dasg o feirniadu yr adran dy, eleni yn y ffair ea. Dyna fe yn y canol, yn y gwyrdd. Yn craffu ar y stoc sydd o'i flan y fan hyn. A'r Eboled neu Adfarch Blwydd yw'r dosbarth yma. Pob un wedi cael ei tynnu mewn hyd yn hyn, a fe fydd y beirniadu unigol yn dechrau nawr, gan ddechrau gyda Danaway. Wel, George Atrel yn fan hyn, sydd wrthi wedi cymryd drosodd y dangos. O dangos yr Eboled yma fodd bynnag, ac Danaway o Welsh Maid. O'r march trefalion Black Harry a'r gaseg Danaway Madeline. Yn gweld George Atrel fyna, yn ifanc ac yn sôn am lewyrch y trinwyr ifanc. Oedden ni'n gweld llwyth o borfa yn y pocket cefna. Yn atgoffa rhywun o'r triciau bach sy'n cael ei defnyddio i ddal sylw y creaduriaid ifanc. Cerdded i ffwrdd. A'r berthynas arbennig sy'n bodoli rhwng yr un sydd yn dangos a'r ceffyl. Wel, wrth gwrs, mae yna dipyn o gwaith cartre'n cael ei wneud yn does. Mae yna dipyn o waith cael yr anifeiliaid yma'n ffit a cyfforddi, ac wedyn mae un yn dod yn agos iawn wedyn yn cael perthynas dda efo'r ceffyl yna. A mae rhaid magu yr ymddiriedeth yn eich gilydd, mae'n siŵr yn dos o flan llaw. Achos anifeiliaid ydyn nhw diwedd y dydd, a mae'n rhaid bod nhw'n ymddiried ac yn licio chi mewn ffordd. So, bod mae'n bwysig i chi licio'r ceffyl i, ond mae'n bwysig y por arall rownd hefyd. Dyma ni derwen trinket fach yn eiddo i Ifor Lloyd. O'r march derwen Dusk a'r gaseg derwen Topaz. Gwrs, y Brydfa byd enwog yw Brydfa derwen. Ac dyn ni ddim yn gweld Ifor yn dangos yn aml iawn y bellach, ond yn cefnogi y beirniad dyn Preiter heddiw gyda Eboled ffein iawn, ond cael ei arddangos gen Ross Thomas o ochrau Abergyfenni. Felly'r symudiad perffaith o flan y beirniad sy'n cael yr olygfa gywir. Yndi, chwarae teg, a cerddediad dda ar yr Eboled yma. Ie, dyma ni, ac yn symud yn syth hefyd chwarae teg.
Felly dyna ni, y beirniadu yn parhau i dyn Preta. Gewn ni weld maes o law. Pwy fydd yn ennill yr adran i'r ebolesu a'r adfeirch yn yr adran dy. Sdim pall wedi bod ar fatris neb dros y ddeuddydd diwetha. Ti, fi, na'r ceffylau chwaith. Na, ddim o gwbl. Achos mae egni yn dod o'r cystadlu, mae egni yn dod o'r gynulleidfa sydd wedi bod yn hynod o lywyrchus ers, wel, peth cynta bore ddo. Do, mae dorf arbennig wedi bod yma yn ymhabell y ceffylau ac mae'n braf cael gweld bod yna gymaint o diddordeb a frwdfrydedd o amgylch y ceffylau yma yn y ffair. Wyt ti nawr mewn safle i edrych yn ôl tyme bach ar yr holl cystadlu a wedi codi dy galon di? Yndi, mae'n addawol, bydd pawb o fyd y ceffylau yn mynd i gysgu wan dros geia nes y Gwanwyn, bydd y sioe gyntaf a sioe fwyaf i ni, sioe Llambed a gan o mis Ebrill. Ac mae'n addawol ar gyfer y blwyddyn nesaf a y tymor sydd i ddod. Dyma ni yr un sydd yn gyntaf yn y dosbarth i'r ebolesu neu Adfarch Blwydd ar hyn o bryd. George Attrell gyda Danaway o Welsh Maid. Yn ail, Derwyn Trinket Fach dan berchnogaeth Ifor Lloyd. Ac wrth i ni yn drydydd, fynd lawr. Abergyfenni Olympic Glory dan berchnogaeth Clwyd Deakins ac yn bedwerydd yn fannu y lliw llaeth ar cwrw, sef Cwmrymni Gowenan Mai. Dan berchnogaeth David Griffiths. Ie, ac o'r march, Geler Boaz ar gaseg Ringside Fields of Gold. Wel, y beirnid yn cael golwg eitha manwl yn nhw rhwng y tri gyntaf. A dwi'n meddwl fydd o'n pentroni rhwng y gyntaf a'r ail fan hyn, falle. Y ddwy yn edrych yn hynod o dda. Ac yn swopio'r trydydd ar ail. Mi oedd y cynta'n ffefryn yn cyrraedd hefyd yn dod, a dyma ni wedi selio. Wel, George Attrell a Danaway Welsh Maid yn nhw'n mynd ar y wobr gyntaf yma yn y ffair eiaf. Mae mewn inc. Ac o edrych ar Danaway Welsh Maid, wyt ti'n gallu gweld pam bydde'r beirniad dyn Preta wedi mynd ar carden goch fan hyn. Mewn cyflwr arbennig iawn i cael fod yn deg ac mae'n edrych yn wych a braf i gael gweld person ifanc yn ennill yma yn y ffair. Well, George Attrell, you've just told me it's your first time competing here and you're going away with the red rosette. How are you feeling? Absolutely unbelievable. It's a dream come true, do you know what I mean? Like, all the hard work with my brothers and all that I've put into me. It's a lot of pressure. And how old are you? 14. You're 14 years old here, showing for the first time, showing seasoned pros how to do it. Yeah, trying to. Yeah. Well, you've done a fantastic job. Many, many congratulations and good luck in the championship. Thank you, thank you. Diolch yn fawr. Very much to our sponsors. Of course, our young ambassador, Diolch yn fawr iawn i chi hefyd. Cobiau Cymreig yn berchenog bach ar tywysydd Peder y Ddeg Oed. A felly'n ennill y dosbarth yma, winning this class this afternoon. Ebolesu Blwydd neu Adfarch. Cael ei ennill gan Danaway Welsh Maid. Y gymeradwyaeth yn cadarnhau mae enillydd dosbarth yr ebolesu a'r adfeirch yw Danaway Welsh Maid. Matthew Attrell yn berchenog balch ar tywysydd 40 oed fan hyn. George Attrell wedi wneud ei waith yn fendigedig. Symud ymlaen gyda ni felly i'r pencampwriaeth. Now move on to the championship of the Welsh Cobs section.